Cześć, witajcie. Dzisiaj tak zwana proza życia, a mianowicie tuner Sony STS-730ES trafia do mnie na nastrojenie. Już był nieraz prezentowany chyba na kanale. Jak widać, nie zatrzymuje się w trybie automatycznego szukania, a sygnał z generatora jest podany na wejście antenowe 97,4 MHz. Może zatrzymajmy to szukanie. No, dobra. Weźmy sobie strojenie manualne. Mamy pełny sygnał 97,4, ale nie ma stereo. Także mamy przesunięte zero detektora. Nie zapala się nam stereo. Nie zatrzymuje się w automacie, także pełne strojenie. Tylko i aż tylko, ponieważ tutaj tych punktów do strojenia jest troszkę. To co, zdejmujemy obudowę i działamy. No i mamy wnętrze naszego tunera. Głowica, heterodyna, pętla syntezy, czyli synteza, procesor, zasilacz, stereodekoder, no i cała pośrednia częstotliwość, tor pośredniej częstotliwości. Ciekawy jestem, w jakim stanie jest ten trymer. On lubi również tutaj nam padać i psuć i całą robotę. Podobnie te trymery w obwodach wejściowych, także po kolei zaczynamy najpierw od zestrojenia. No i zobaczymy, czy trymery jeszcze zipią, czy się nadają do wymiany. No i mamy tuner już po naprawie, ponieważ nie tylko strojenie, ale i naprawa jednej cewki była konieczna. Jak widać, bez problemu zatrzymuje nam się na stacjach radiowych. Jeszcze wyłączę coś, co mogłoby nam przeszkadzać. No, jest ok. W tym momencie mam antenę podpiętą kawał drutu, ale jak widać, nawet i na takiej antenie coś nam odbiera i to całkiem nieźle. Ok, to jeszcze rzućmy okiem na parametry, jakie udało się osiągnąć. No i mamy sygnał z generatora, jak widać już stereo się pali bez problemu. I wyniki. 1/100 kanał lewy, 1/100 kanał prawy. SNR powyżej 60 dB, więc bardzo ładne i bogate. Czułość minus 80 dBm, grubo powyżej 40 dB. No zobaczmy. Minus 84 dBm, 40 dB SNR, czyli około 10 mikrowoltów. No i możemy zakończyć proza życia. Cześć, witajcie. Dzisiaj na tapecie coś zgoła innego, bo mamy odtwarzacz kompaktowy marki Rotel, model RCD971. Ja z reguły nie zajmuję się kompaktami, odtwarzaczami kompaktowymi, ale tutaj nie będziemy ingerować ani w optykę, ani za bardzo tutaj w układ, że tak powiem, odczytu, tylko i wyłącznie w układ wyjściowy. W układ wyjściowy, czyli filtry na wyjściu już za przetwornikiem cyfrowo-analogowym. Będziemy ingerować w filtry wyjściowe, a mianowicie będziemy je zmieniać zgodnie z artykułem z Radioelektronika numer 4, rocznik 2002. Jak widzicie, tam w tle mam artykuł i będziemy dokonywać pewnych zmian w układach wyjściowych. Jeszcze może powiększymy. Układ wyjściowy oryginalnie wygląda następująco jak na ekranie. Mamy tutaj przetwornik cyfrowo-analogowy. Mamy filtr dolnoprzepustowy realizowany przez ogniwo całkujące, tutaj R703 łącznie z kondensatorami. I następnie filtr, jak widzimy w opisie, aktywny drugiego rzędu w znanej konfiguracji Salena Keya. Taki układ filtra
ma pewne tutaj minusy. Z głównym minusem, jak podają nam w artykule, jest to, że nie zapewnia stałego opóźnienia sygnałów o częstotliwościach akustycznych w paśmie przepustowym. I tutaj jest pytanie, czy niewielkie różne opóźnienia składowych sygnału, lub inaczej mówiąc niewielkie zmiany opóźnienia grupowego pogarszają liniowość charakterystyki fazowej. No i proponuje nam tutaj w artykule autor artykułu modyfikację tego filtra na filtr wyjściowy zwany filtrem Bessela, którego jak nas zapewnia cennymi zaletami jest stałość opóźnień grupowych w paśmie przepustowym, wierność przenoszenia zboczy impulsów. Filtr ten zaprojektowano w symulacjach komputerowych. Jak widać, mamy tutaj wyrzucony człon całkujący na wejściu filtra. Na wyjściu mamy sprzężenie stałoprądowe, czyli pozbywamy się kondensatora. Tu dokładamy jeden kondensator i co więcej, no i zmienione są wartości tych niektórych rezystorów, jak i zmienione są filtry, bo filtry, tak zwane opampy, zastosowane tutaj to LT1364. Mają one, jak zapewnia nas tutaj autor artykułu, mają niższe wzmocnienie, przez co sprzężenie zwrotne może być płytsze, co pozytywnie wpływa na walory dźwiękowe. Ma większą szybkość narastania zboczy, niższe szumy, mniejsza pojemność wejściowa, większe iloczyn wzmocnienie pasmo 70 MHz, także same zalety ma ten układ. No i co? Dokonujemy tej zmiany. Żeby ją dokonać, to ja już sobie zdemontowałem powoli podłogę dolną, płytę dolną, górną. Musiałem pozamawiać pewne elementy, jak kondensatory MKP Wimy, jak rezystory precyzyjne, bo tam mamy dokładnie podane wartości do drugiego miejsca po przecingu, jeśli chodzi o kiloherce. Musi to być odpowiednio zrobione i odpowiednio. Ja już nie będę tutaj projektował nic, opieram się na artykule. Filtr ma tłumienie, jak czytamy, minus 9 dB przy 20 kHz, minus 3 dB przy 35. Opóźnienie grupowe jest stałe i równe 7,97 mikrosekund do 15 kHz. Następnie minimalnie maleje do 7,94 przy 20 kHz. Zmiana fazy wynosi 43 stopnie przy 15 kHz i to są główne zalety tej modyfikacji. Właściciel wraz z odtwarzaczem przysłał mi podobno używane opampy. Oryginalne używane. Czy one były używane? Tak, były używane, są z wylutu. Także mamy opampy, podstawki już są zamontowane. Mamy rezystory, kondensatory. No ja dokonuję modyfikacji, czyli część pewnie przylutuję od spodu płyty, tak, kondensatory. Te kondensatory sobie pominiemy, czyli można je wylutować, zmostkować. Część rezystorów zmienimy, także do dzieła, do boju. No jak widać, kompak już gra, płyta się kręci, muzyka się wydostaje. Oto elementy, które usunąłem. Kondensatorów troszkę, kilka rezystorów, oczywiście wzmacniacze operacyjne. A może wyłączę dla bezpieczeństwa, bo już nauczony doświadczeniem, wolę się nie nachylać nad włączonym urządzeniem, można sobie kłopotu narobić. Co wymieniliśmy? No to tak. Tak wygląda przeróbka. W podstawkach umieszczone wzmacniacze operacyjne. Na wyjściu, tak jak mówię, usunięte kondensatory. Wimy zielone. Tutaj równolegle w pętli sprzężenia zwrotnego. W sprzężeniu zwrotnym wzmacniaczy dołożone 1,5 nanofarada równolegle do rezystora. Kilka rezystorów wymienione. Schludnie mi się wydaje to zrobione. Jeszcze od spodu płyta. Od spodu wygląda to tak. Zasilanie oczywiście odsprzężone do masy pojemnością 47 nanofaradów. Tu na wyjściu mamy takie luty, które zostały zniszczone. To nie moja sprawka. Już tak zostałem. Płyta umyta. Myślę, że schludnie i przyzwoicie to zrobione. Tyle o tej przeróbce. Jeśli chodzi o dźwięk, walory dźwiękowe, to nie wypowiadam się, bo powiem szczerze, no nie mam czasu, żeby przysłuchiwać się dłużej sprzętom. To oceni właściciel. Mam nadzieję, że może w komentarzu zdradzi nam wszystkim, czy jest lepiej, gorzej.
Dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się, dobrego wieczoru, hej.